Longleng District under te Lingtak Bosti laga Baptist Church to aji Executive Secretary Phom Baptist Church Council NTR Lemba Phom para dedicate kuri dishe. It was all through unity and strong will that we could complete this holy temple of God. It was filled with vision, and the mission of this church is to prepare the way for the final establishment of the kingdom of God on earth. Isor laga kotha te share kuri kena koa humai, TR Lemba para koa tu, Isor para manu khan ke chuni kena dunia te kisim kisim laga kam nimite appoint kure. Hoile bi enika majo te kunuba gifted manu khan bi chuni loi kena Isor para tai laga church banabo diye. Tai para church te jama hoi kena thakia manu khan ke koishe ki Bhagwan ke mon pura para hi worship kuribo lage aro manu logot Isor laga ichha te para mon milabo aro shanti para thakibole janaishe. Longleng Town Baptist Church laga Pastor Reverend HBO para bosti manu, church laga leaders aro biswas manu sob ke congratulate kurishe, kun khan para church tu bhal para banabole pari kena dedicate kuri dia para. Aro pastor para biswas manu khan ke akha kuri kena koishe ki Isor laga kam nimite bhal para dedicate kuribo aro Isor laga kingdom nimite bhal hobole mon takot para bi di kena kam kuribole binti kurishe. N Shungai, Lingtak Bosti laga chairman para bosti kenika Hukpang Bosti laga guardianship te para khulishe, etu upor te share kurishe aro tai khan kenika bosti te officers tinjon ekla hoi kena church banabole bishi dukh paishe, etu bi janaishe. Your burnt offering and your sacrifice will be accepted on my altar, for my house shall be called a house of prayer for all peoples. Mihi nang ke ngalai shang hangkoli ba shingai shi hok ke shang shai ye khan. Ba ke mong men ye haba Lingtak Jingshu wa da tui long in kapi chan mei bu lung ai sham lu ai de shi bu he shai de long chi. Jingshu ka long in mong men ye, atui ka long in mong men ye. Abung ai dau ka gai da muhiman dok shi dau ka de ge shai. Mong mei bu na han ye ba. Longleng town atui chen khana. Ajo lo lo nu kunang kisho. Hibak ba ka chen na pong dayok, na shep ni shung dayok, ni ba alang mo shina. Apung dom ba ti huwai ma yong mai. Longleng Town Baptist Church nang la ba man ka pam ba salam. Shu ni bai se ha ta ni ni bai. Adawai ngai i ba shalam ke shan ba. Shakai gam bulai cham leng an bunga ka. Am sham ma ngai che geng mak bu gai ngong bu. Lang ha de long ba i ni ke am sham ngai che geng mak bu gai ngong bu. Atui hayo ha lung bia yang bu an beshin. Sejong hamu si nu ko da nang lak che ba gai bu ka 75 years bia. Towards 100 years ka chin tai ni ba. Itu Lingtak Bosti toh 2012 te inaugurate, March 12 te inaugurate kurina, aro seven household hi thakise. Seven household pra aro moikhan etia 62 household ase. Yate service te thaka manu takhan tinjun hi ase. Aro etu mutu sai kena moikhan kiba te hall te, council hall te, mung chambo homai ta bo shiba. Etu ase moikhan la mutu toh. Chronicles 22:17 ka kya? David ki chaha Solomon ka ga ibu ga ai. My son, I had in my heart to build a house for the name of the Lord my God. Ngalei habo shampu ba lei sham yang shi ngai shi. Ngalei mung tang ka nyuang ba. Ka chong ba halei ba ba hai i ba ge. But this word of the Lord came to me. You have shed much blood and have fought many wars. You are not to build a house for my name. Shicho, ka ang ai sha kai bai ka ba ge. Nangi nangai nak khumai. I long i yan tiki. Ada nangui hok ka long i um tiki. Hanang ka. Nangi ngalai man ka sham nagi ok khan. She i ba ge. David i long i ya yang ai. Papa tihan hi bakka. Solomon cha ka ha ishu ba ge. Ngalei habo ngalei mung ka nyuang bai. Ngalei mung ka nyuang bai ngalei habo. Shampu ba shangai shi ngai shang ni han shi nyu digi. Ka chong ba shampu ba i ba ge. Nang ba hu yong ka malei tai ba la mai. Nang i i long i yan ba la mai. Nang i ngalei sham nang i ok khan. Ka chong ba nang i habo. Solomon ngi han ke David ka hai ba jak. Up sham ngi ba. Habaya ka angai man ka ngi ngi shi lai ngi a i. H Lemei Church Construction laga convener pra manu kiman jon church banawole nimite tai khan laga kam aro poisa thaka dishe, etu khan ke dhanyabad dishe. First of all, I'm very much privileged to give thanks to our living God for this glorious day and for this blessed day. And thank you, Hornbill TV, for coming. No official architecture, libi ami ba master design ena kurina. Aro man etu church to chutu church ase aro chutu bosti ase, to ini financially bishi poor ase hoile bi, by the grace of God, Isor para sob rasta khuli di kena moi la hat te poisa 1 lakh rupees ekla thakishe. By faith only, by faith pra ekta biswas pra ena hoina 1 lakh something poisa thuri kena 2018 te ja to ena hoina aro till date 5 years, within 5 years journey te nearly 1 crore ena invest kuri kena etu church, Lingtak Baptist Church to construct kuribo parishe. Tate ase Mister Jenglu, Pastor, Hukpong Mother Church, moikhan tu tate para migrate kurina aha laga ase. Under his visionary leadership, ena kurina etu mati bi donation kurishe, Mister Ngamluk GB aro Mister Matsang. Taijun para etu mati donation kuri kena, aro Lingtak Baptist Church laga pastor Mister K Bongat, aro secretary Mister Angsam, aro Mister Sengai, council chairman, Mister Ponye, head GB, Mister Longmai, home evangelist cum prayer committee leader, Mister Hideng, former village council chairman, Miss Ibo, woman pastor, Miss Amungla, youth pastor. Under their leadership, moikhan mon mili kena ena construct kuribo parishe. Behind every successful person, there is someone behind. Ena koa nishina, ami laga advisors khan ena ase, who are behind the scene. Mister Samjay, teacher, Mister N Nakai, Doctor E Laklai, SDO, Mister Kamlo, who is still in Longleng, Mister Ngalam, PA to Minister, Mister Angam, BDO, Dimapur, Mister Muyong, collective leadership member and member talk team, Mister Penglong, UDA Kohima, and my amigos friends. Tahan Brai, they are the advisors behind the scene. Ena tahan la advice, collective advice, idea para enika moikhan etu construct kuribo parishe. Aro I would like to extend special thanks to my BDO, Sir Ikontang Ralan Woka. Aro Mister Along Konyak ABO, Mister Chengmai, President ENPO Woka, Pastor John ENPO Woka, tahan laga, tahan para moi ke, especially moikhan la, tahan la advice, aro especially Sir Ekontang, video tai pra moi ke time dia karne moi tate time control kuribo parise. Ena kurina aro ahi kena materially Dimapur laga ki materials khan etu construction karne ki ki lagi ase, etu Mister Phungyei Dimapur aro Mister Manung Dimapur taijun pra sob enika anibo parise. Pari kena Dimapur la ki saman anise sob taijun risk loi kena time di kena sacrifice kurina taijun pra potha karne moikhan aji etu successful day ekta enika hoise. Apart from this, etu official architect nai, architect nai hoile bi mistri khan logote etu kotha kuri kena enika kuribo de, enika practically Mister Hungsang head mistri ase, Mister Kalek head mistri ase, Mister Sengnyei mistri ase, Mister Ngamnyei, Mister Chingsei, Mister Alui, Mister Himdok, Mister Longmei, tahan main mistri tahan ase. Tahan prai implement kurise practically tahan etu kam tu ki ase. Moikhan toh advisors khan advice dise, church leaders khan moikhan kam karne kotha kurise, idea dise, hoile bi practically ena kam kurina ja toh moikhan etu mistri khan ase. Ena kurina moikhan aji ekta remarkable day enika moikhan punchise, bhabna nathaka laga din ekta enika Isor pra moikhan ke rasta khuli dise, sob rasta te blessing dise, di kena enika moikhan ekta one of glorious day, blessed day, yes, I should say, enika koa ase. Piles Cure Center, Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact 9863758600 or 6909717178.